langsung ngantri tahu motor. Aduh, si Cibi. Udah lama, Le. Makan. Masih ada ikan. Turunin aja, Pak, turunin aja. Ntar jatuh malah yang ada. Iya, sip. Repot. Si repot. Mana ini si Bang itu? Siapa? Siapa sih? Siapa sih, Kak? Astaga. Minum dia ya. Si Cibi tukik. Mana Bang itunya?